atau sembahyang rampas dimulai. Kami mohon kepada peserta kelompok yang ikut sembahyang rampas jangan langsung masuk atau menyerobot. Con săn sòng bóng u nhong nhong nhặt về đêm thịt chết thu đồng bằng nhong trắng năm hỏi ngăn theo chân kiểu cổ quan kim nhong nhong bằng nhong trắng tung kết trắng phá thái tỷ nhặt về đêm thì kịp khâu đến thái tỷ bằng chân hồ ly này sân cơn nhân đại đêm chân hồ ly này sân cơn bằng chẳng nhị xếp đã cho sân cơn nhân đại đêm nhị xếp chỉ hào sân cơn bằng chẳng nhất chào chàng chân sóng chết tên quân thảo bà bà đi chỉ hà bắt qua chín chân ôn rất quý sát chân sóng chung sen tay chung bé tỏ phong cột phong xe kiệt u thủy cột thao tung đông biên thủy liều西边洋南山吹送北山quân古함沙里坡古羅煙春年我二春來，黃土米花頭車開呀，人間煙東歸之河，鐵馬塔樓回起來，妹妹就住入千，鐵妹真頭二中天。一下他用tay mềm chặt này chân đen nhỉ ơi em sẽ chân ép chồng hả chân chân chồng hai thằng này kìm xem chồng hai thằng này kìm cái tính ra cái chồng hai này ảo đi sẽ hồ từ thầy trong thành thầy cái vua đó cháu cánh gì không sẽ cắt tiếp mày mở không có gì á có cái thằng lớn quen mời cái xí gì mua con cụ tặng đi đây
เสร็จปุ๊บพี่จะดูÔi cô giết cô giang phải kiếm nhân sẽ vàng lại bằng kinh hoa trò si chỉ dùng kinh trong ta sung khang chiến sung kinh thu mong Ôi chỉ phải đi là sau này bỏ phải kami hormati Bapak Wali Kota Singkawang atau yang mewakili dalam hal ini adalah Bapak PLH Sekretaris Daerah Kota Singkawang. Yang kami hormati Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kota Singkawang. Kami dari Koramil 11 Kota, Kodim 1202, diriku mematakan bahwa aku dirian Babinsa. Jadi aku menyampaikan ke saudara-saudaraku yang mungkin sampai mendengarkan atau lupa pada kegiatan yang dahulu, mohon pengertian yang sebesar-besarnya. Karena aku harapkan yang terbaik demi kebersamaan, demi keamanan untuk kita dalam kegiatan acara ritual sembahyang arwah umum dan ritual rebutan tahun 2017. Sembahyang arwah umum dan ritual rebutan tahun 2017 yang telah bekerja sepenuh hati dan kompak sehingga kegiatan kita sore hari ini dapat terlaksana sesuai dengan rencana yang kita harapkan. Kami dari Majelis Agama Konghucu Indonesia Kota Singkawang memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya atas kinerja daripada panitia sembahyang arwah umum dan ritual rebutan tahun 2017 Kota Singkawang, di mana saya melihat ada sebuah tata kelola yang sangat baik pada tahun ini. Karena sampai saat ini apa yang kita saksikan kejadian ini masih aman sebagaimana yang apa yang pernah terjadi di tahun-tahun sebelumnya. Terima kasih yang sebesar-besarnya sehingga acara sore hari ini dapat berjalan dengan baik, tertib, dan aman. Khususnya ucapan terima kasih saya sampaikan kepada yayasan-yayasan, para donatur yang ada di Singkawang maupun yang di luar Singkawang, masyarakat Kota Singkawang, dan khususnya panitia pelaksana yang kebetulan tahun ini kita percayakan kepada Saudara Chen Yaufuk yang kebetulan dari Jakarta, dan beliau juga Ketua Rumah Duka Singkawang. Kemudian secara khusus kepada pemerintah Kota Singkawang, pihak keamanan baik dari Polres, TNI maupun dari pemerintahan Kota Singkawang. Yang terpenting adalah dari Badan Pemadam Kebakaran se-Kota Singkawang yang akan mendukung kita untuk mengamankan pada saat pembakaran kapal supaya tidak apinya menjalar kemana-mana. Para leluhur kita telah melakukan sesuatu hal yang cukup baik dan mulia, menjadikan kondisi wilayah yang kita tempati saat ini, khususnya Kota Singkawang dan di wilayah tradisional, menjadi wilayah yang berkembang ke masa yang lebih baik. Para leluhur juga telah mempersiapkan kita semua untuk menjadi manusia-manusia yang siap menghadapi zamannya, menghadapi kehidupan yang beragam, mampu bersosialisasi dengan melakukan ilmu agama secara berkasih sayang dan penuh toleransi, sehingga Indonesia dan Kota Singkawang menjadi sebuah bangsa yang bersatu, aman, damai, dan sejahtera.
Rokok sudah dicek. Yang dari Polres dengan yang ada di lapangan ini agar tidak mendekati perahu Naga Nirwana yang mana Gần bờ xuống lấy cột quỳ thia kêu menaikkan bendera layar, menaikkan bendera ya. menandakan persiapan Kapal dari perahu naga ini akan dibakar. Baik, kita saksikan bersama-sama perahu layar, bendera daripada perahu Naga Nirwana
sudah mulai naik perlahan demi perlahan. Tepuk tangan yang meriah. Yang mana perahu layar ini sebentar lagi akan dibakar. Baik, saya mohon untuk persiapan kepada Bapak Wali Kota Singkawang, kemudian Bapak Jin Myo Puk, kemudian Bapak Ji Khoi Fa, kemudian Ibu Chin Myo Fong, kemudian Bapak Chung Ket Sang untuk persiapan. Baiklah hadirin yang berbahagia, tepuk tangan yang meriah. Perahu Naga Nirwana akan langsung menuju ke Tien. Dibakar. Ini cukup besar sekali ya. Cukup besar sekali. Sekali lagi kami beritahukan kepada petugas yang kemungkinan masih ada di perahu. Iya, penyalaan sudah dilakukan oleh Bapak Wali Kota, kemudian Bapak Jin Myo Puk, Bapak Ji Khoi Fa, Ibu Chin Myo Fong, dan Bapak Chung Ket Sang. Kami mohon kepada para pengunjung agar kiranya menjauhi